Vespérale, prière de la 11e heure. Il s'agit de la prière de 17 heures. Cette prière commémore la descente du corps de Jésus-Christ de la croix et son enveloppement dans linceul blanc et des aromates. Dans cette prière, nous rendons grâce au Seigneur qui nous a gardés jusqu'à ce soir. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen. Seigneur, aie pitié, Seigneur, aie pitié, Seigneur, bénis-nous, Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et à jamais, pour les siècles des siècles. Amen. Rends-nous dignes, Seigneur, de prier avec reconnaissance. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne y vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Par le Christ Jésus, notre Seigneur, car à toi appartient le règne, la puissance et la gloire, à jamais. Amen. Rendons grâce au Dieu bienfaiteur et miséricordieux, le Père de notre Seigneur, Dieu et Sauveur Jésus-Christ, car il nous a protégés, supportés, gardés, acceptés auprès de lui. Il a eu compassion de nous, il nous a soutenus et nous a amenés jusqu'à cette heure. Prions-le de nous garder encore en ce séjour et tous les jours de notre vie dans la paix. Lui qui est tout-puissant, le Seigneur notre Dieu. Ô Maître et Seigneur, Dieu tout-puissant, Père de notre Seigneur, notre Dieu, notre Sauveur Jésus-Christ, nous te remercions de toutes choses, pour toutes choses et en toutes choses, car tu nous as protégés, supportés, gardés, acceptés auprès de toi. Tu as eu compassion de nous, tu nous as soutenus et nous as amenés jusqu'à cette heure. C'est pourquoi nous te prions et réclamons dans ta bonté, ô ami du genre humain, de nous donner d'achever ce saint jour et tous les jours de notre vie en toute paix et dans ta crainte. Que toute envie, toute tentation, toute œuvre de Satan, toute intrigue des hommes méchants, toute attaque de la part des ennemis, visibles et invisibles, soit éloignée de nous, de ton peuple et de ce saint lieu. Accorde-nous ce qui est bon et utile, car tu es celui qui nous a donné le pouvoir d'écraser les serpents et les scorpions et toute puissance de l'ennemi. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Par la grâce, la miséricorde et l'amour envers les êtres humains, de la part de ton Fils unique, notre Seigneur, notre Dieu et notre Sauveur, Jésus-Christ, par lequel te sont dus la gloire, l'honneur, la puissance et la prosternation, avec lui et le Saint-Esprit, celui qui vivifie, qui est consubstantiel avec toi, maintenant et à jamais, dans les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas d'un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu aggrades des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Alléluia.
L'hymne de la 11e heure du jour béni, je l'offre au Christ mon roi et mon Dieu, et je le supplie de me pardonner mes péchés. Des psaumes de David, le roi et le prophète. Que sa bénédiction soit avec nous tous. Amen. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Célébrez-le, vous tous les peuples. Car sa bonté pour nous est grande, et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Alléluia. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde durera toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle contre les justes. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont jetée, ceux qui bâtissent est devenu la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodigue à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens. Amenez-le jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Alléluia. Dans ma détresse, c'est à l'Éternel que je crie, et il m'exauce. Éternel, délivre mon âme de la lèvre mensongère, de la langue trompeuse, que te rapporte une langue trompeuse. Les traits aigus du guerrier, avec les charbons ardents du génie. Malheureux que je suis de séjourner à Meshek, d'habiter parmi les tentes de Kédar. Assez longtemps, mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix. Je suis pour la paix, mais dès que je parle, ils sont pour la guerre. Alléluia. Je lève mes yeux vers l'Éternel, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal.
il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Alléluia. Je suis dans la joie quand on me dit « Allons à la maison de l'Éternel ». Nos pieds s'arrêtent dans tes portes, Jérusalem. Jérusalem, tu es bâtie comme une ville dont les parties sont liées ensemble. C'est là que montent les tribus de l'Éternel, selon la loi d'Israël, pour louer le nom de l'Éternel. Car là sont les trônes pour la justice, les trônes de la maison de David. Demandez la paix de Jérusalem, que ceux qui t'aiment jouissent du repos, que la paix soit dans tes murs et la tranquillité dans tes palais. À cause de mes frères et de mes amis, je désire la paix dans ton sein. À cause de la maison de l'Éternel, notre Dieu, je fais des vœux pour ton bonheur. Alléluia. Je lève mes yeux vers toi, qui sièges dans les cieux. Voici, comme les yeux des serviteurs sont fixés sur la main de leur maître, et les yeux de la servante sur la main de sa maîtresse. Ainsi, nos yeux se tournent vers l'Éternel, notre Dieu, jusqu'à ce qu'il ait pitié de nous. Aie pitié de nous, Éternel, aie pitié de nous, car nous sommes assez rassasiés de mépris. Notre âme est assez rassasiée des moqueries et des orgueilleux, du mépris des hautains. Alléluia. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors, les eaux nous auraient submergés. Les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alléluia. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem. Ainsi, l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais. Car le sceptre de la méchanceté ne restera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas les mains vers l'iniquité. Éternel, répands tes bienfaits sur les bons et sur ceux dont le cœur est droit. Mais ceux qui s'engagent dans des voies détournées, que l'Éternel les détruise avec ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Alléluia. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors, notre bouche était remplie de cris de joie, et notre langue de chants d'allégresse. Alors, on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Éternel, ramène nos captifs, comme des ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant, quand il porte la semence, revient avec allégresse, quand il porte ses gerbes. Alléluia. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, ceux qui la bâtissent veillent en vain. En vain vous vous levez de bon matin, vous vous couchez tard et vous mangez le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Il ne sera pas confus quand ses fils parleront avec des ennemis à la porte. Alléluia. Heureux tout homme qui craint l'Éternel,
qui marchent dans ses voies. Tu jouis alors du travail de tes mains. Tu es heureux. Tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion, et tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les fils de tes fils. Que la paix soit sur Israël. Alléluia. Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse, qu'Israël le dise. Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse, mais ils ne m'ont pas vaincu. Des laboureurs ont labouré mon dos, ils y ont tracé des longs sillons. L'Éternel est juste, il a coupé les cordes des méchants. Qu'ils soient confondus et qu'ils reculent. Tous ceux qui haïssent Sion, qu'ils soient comme l'herbe de Troie qui sèche avant qu'on l'arrache. Le moissonneur n'en remplit point sa main. Celui qui lit les gerbes n'en charge point ses bras. Et les passants ne disent point que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. Alléluia. Saint, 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 une lecture du Saint Évangile selon Saint Luc, que sa bénédiction soit avec nous tous. Amen. En sortant de la synagogue, il se rendit à la maison de Simon. La belle-mère de Simon avait une violente fièvre, et ils le prièrent en sa faveur. S'étant penché sur elle, il menaça la fièvre, et la fièvre la quitta. À l'instant, elle se leva et les servit. Après le coucher du soleil, tous ceux qui avaient des malades atteints de diverses maladies les lui amenèrent. Il imposa les mains à chacun d'eux, et il les guérit. Des démons aussi sortirent de beaucoup de personnes, en criant et en disant « Tu es le Fils de Dieu ». Mais il les menaçait et ne leur permettait pas de parler, parce qu'ils savaient qu'il était le Christ. Et gloire à Dieu à jamais. Tinoshtemoko becherestos nempekioten aga thos nempi epnevmais oeb jiak ia suti emon naina an. Si le juste, avec effort, peut être sauvé, où apparaîtrai-je moi le pécheur? Le fardeau de la journée et sa chaleur, je ne peux les supporter à cause de la fragilité de mon être. Cependant, toi, ô Dieu, miséricordieux, compte-moi parmi ceux de la 11e heure, car j'ai été conçu dans l'iniquité, et c'est dans le péché que ma mère m'a convoité. C'est pourquoi je n'ose pas lever les yeux au ciel, mais je m'en remets à l'abondance de ta miséricorde et de ton amour pour l'humanité, criant et disant « Ô Dieu, pardonne-moi, moi qui suis un pécheur, et aie pitié de moi. » Zoxe Petri keio ke agio pneumati. Hâte-toi, ô mon Sauveur, à m'ouvrir tes bras paternels, parce que j'ai gaspillé ma vie en plaisir et en concupiscence, et ma journée s'est écoulée et est finie. C'est pourquoi je recours maintenant à l'abondance de ta miséricorde infinie. Ainsi, ne délaisse pas un cœur soumis, ayant besoin de ta miséricorde, et qui craint avec l'humilité vers toi. Ô Seigneur, mon Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne mérite plus d'être appelé ton fils. Traite-moi comme un de tes serviteurs. Avec soin et avec diligence, je faisais chaque transgression. Avec avidité et habileté, je commettais chaque péché et je mérite toute souffrance et tout châtiment. C'est pourquoi, ô Dame toujours vierge, prépare-moi les circonstances du repentir. Toi que j'implore,
toi à qui je demande l'intercession, toi que j'appelle pour que tu m'aides afin que je ne sois pas refusé. Sois présente à l'heure où mon âme quittera mon corps. Dissipe les conspirations des ennemis. Ferme les portes de l'enfer afin que mon âme ne soit pas dévorée. Ô toi, la toute irréprochable fiancée du vrai époux. Seigneur, écoute-nous, aie pitié de nous, et pardonne nos péchés. Amen. Kyrie eleison, Seigneur, aie pitié. Kyrie eleison, aie pitié, Seigneur. Kyrie eleison, écoute-nous, aie pitié. Kyrie eleison, Seigneur, aie pitié. Kyrie eleison, aie pitié, Seigneur. Kyrie eleison, écoute-nous et aie pitié. Seigneur, écoute-nous, aie pitié de nous, et pardonne nos péchés. Amen. Kyrie eleison, Seigneur, aie pitié. Kyrie eleison, aie pitié, Seigneur. Kyrie eleison, écoute-nous et aie pitié. Kyrie eleison, Seigneur, aie pitié. Kyrie eleison, aie pitié, Seigneur. Kyrie eleison, écoute-nous et aie pitié. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Saint, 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 le Seigneur Dieu Sabaoth. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire et de ta dignité. Aie pitié de nous, ô Dieu le Père, le Pantocrator. Ô Sainte Trinité, aie pitié de nous. Ô Seigneur Dieu des puissances, sois avec nous. Car nous n'avons pas d'autre aide que toi, lorsque nous sommes dans l'adversité et l'affliction. Ô Dieu, libère-nous de nos péchés et pardonne-nous nos offenses, ceux et celles que nous avons commis volontairement et involontairement, ceux et celles que nous avons commis sciemment et par ignorance, ceux et celles qui sont cachés et visibles. Ô Seigneur, pardonne-nous nos péchés, par l'amour de ton Saint-Nom qui est donné, conformément à ta miséricorde, ô Seigneur, et non conformément à nos péchés. Rends-nous dignes, Seigneur, de prier avec reconnaissance, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne y vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, par le Christ Jésus, notre Seigneur, car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire, à jamais. Amen. Nous te remercions, toi notre roi miséricordieux, car tu nous as accordé de passer cette journée dans la paix. Nous te remercions de nous avoir conduits jusqu'au soir, et nous avons rendu dignes de voir la lumière jusqu'au coucher du soleil. Ô Dieu, accepte notre glorification actuelle, délivre-nous des intrigues de l'adversaire et abolis tout piège qu'il nous tend. Accorde-nous la nuit suivante une période saine, sans douleur, sans inquiétude, sans fatigue, sans mauvaise imagination, pour que nous puissions la passer dans la paix et dans la chasteté. Ainsi, nous nous lèverons pour dire des louanges et des prières en tout temps et en tout lieu. Nous glorifions ton nom sanctifié de toutes choses avec le Père insaisissable, n'ayant pas de commencement, et avec le Saint-Esprit, celui qui donne la vie et qui est tout égal, maintenant et dans les siècles des siècles. Amen. Aie pitié de nous, ô Dieu, aie pitié de nous. Toi qui en tout temps et à toute heure, au ciel et sur la terre, est adoré et est glorifié. Le Christ notre Seigneur, le bon, le patient, celui qui est plein de miséricorde et de compassion. Toi qui aimes les justes et as pitié des pécheurs, dont je suis le premier. Toi qui ne désires pas que le pécheur meure, mais au contraire qu'il se répande et qu'il vive. Toi qui invites tous au salut pour les promesses de bonté à venir. Ô Seigneur, accepte nos supplications à cette heure et à chaque heure. Facilite notre vie actuelle et guide-nous
pour que nous agissions selon tes commandements. Sanctifie nos âmes, purifie nos corps, redresse notre jugement. Nettoie nos pensées, guéris nos maladies, pardonne nos péchés, et délivre-nous de toute amertume et de toute angoisse. Entoure-nous de tes saints anges, pour que nous soyons dans leur camp, protégés et guidés, afin que nous puissions atteindre l'unité de la foi et la compréhension de ton imperceptible et infinie gloire. Car tu es béni à jamais pour les siècles des siècles. Amen.